Vir y Rain han revelado si tienen pareja o algún amor en sus vidas, y esta pregunta que varias y varios fans han realizado durante el transcurso de la serie. Recuerden que en la parte de los comentarios, ahí dejo la lista de reproducción con más videos que han salido de los integrantes de la familia Brown, y cada semana hay información. Pues en esa entrevista mencionada, le realizaron la siguiente pregunta: ¿tienen a alguien especial en sus vidas? ¿Tus hermanos tienen novias y esposas y bebés? ¿Y qué pasa con ustedes dos? ¿Tienen algún amor de su vida o alguien a quien quieran mencionar? La respuesta de Vir fue decir que ella actualmente no, que aún está soltera. Y la respuesta de Rain fue que ella, al igual que Vir, es decir, que también se encuentra soltera y que simplemente está disfrutando de su juventud, disfrutando de ser libre y hacer lo que sea necesario. Aunque sus respuestas fueron muy cortas sobre esta pregunta que les realizaron, resuelve la duda que varios fans tenían sobre si ellas tenían algún novio. Pues ya con esto sabemos que Vir y Rain por el momento se encuentran solteras y disfrutando de sus vidas. Y para no hacer el video tan corto, quien también se encuentra disfrutando de su vida es Ver, quien se ha visto en imágenes acompañado por Raven y también acompañado por su hijo. Al igual, en esta imagen se muestra lo que Raven le preparó. Esto se ha sabido de estos integrantes de la familia. ¿Tú qué opinas? Ya sabes que puedes comentar. Recuerda que si te gusta este tipo de videos, házmelo saber, dejando tu me gusta, es decir, la manita arriba, y también tu comentario. Suscríbete activando la campana de notificaciones, para que cuando yo suba video, seas de los primeros en saber lo que está pasando. Recuerda seguirme en mis redes sociales, y checa nuestras listas de reproducción, para que selecciones el contenido que a ti te guste. No olvides suscribirte y activar la campana de notificaciones. Sacamos de 2 a 3 videos por semana. Nos vemos en el siguiente video. Bye.